Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went i tikkelt nniḍen. Uɣaleɣ-d ay axaṭer teḍra-yi-d une petite fausse information zgelli iɛeddan, akken ad tt-id-nṣeḥḥeḥ, ay axaṭer ur ilaq ara ad tt-neǧǧ akkenni. D ayfi, d'ailleurs, i nbluki la première vidéo-nni iɛeddan. Uɣaleɣ-d ihi s lferḥ d ameqqran akken ad d-nawi ɣef ayen d-yeḍran ass-akini, ladɣa tikli i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu, akked tikliwin i d-yellan sya u sya dakini di tmurt n Lezzayer. Ad d-nawi kra fell-as, ad d-nawi, ad d-nesken ttṣawer, u diɣen ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n YouTube, s ttawil n Viber, ad ɣ-id-tessiwlem u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef waya. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ɣer tedwilt akini, d acu kan, ass-akini mačči d lweqt-is i tt-id-nexdem, nexdem-itt-id akka tura, 8 ɣer 5, nwulef nxeddem-itt ɣef 6 ussan iɛeddan, uqbel nxeddem-itt ɣef 9 n yiḍ, nenna-yas imahat ad tt-nxeddem akkagi ɣef lewhi n 8, imahat neɣ ɣef 8, 7:30, 8, imahat d ayen ara yesseɛden maximum de gens. Nettqellib la meilleure formule ara ken-yesseɛden, wara ɣ-yesseɛden, bac ad d-nettawi tadwilt yal ass ɣef wayen i ɣ-iceɣben, ladɣa ayen iɣur icudd akka leqdic n ddabex uḍar, n la JSK, akk d wayen nniḍen, d wayen i t-ittabaɛen. Ihi, ass-akini tella-d yiwet tikli dakini di temdint n Tizi Uzzu, nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawra i d-nsélectionné, anda i d-banen ilemẓiyen d imeqqranen d imecṭaḥ, u lḥan dakini di temdint n Tizi Uzzu, u wwin-d les slogans-nsen, akken teẓram, akken ad ibeddel, amek i s-qqaren, le système, ṭṭalaben ad ibeddel système de gouvernance, système politique di tmurt-nneɣ, imi ur ten-id-iṣaḥ wara di tmurt-nneɣ ma tebɛen akkagi. Ihi, ɣef wayakini, nenna-yas, imahat nettmenni, imahat ar zdat ad qeɛdent tlufa, ad yuɣal, ad yawi ugdud, ad yaf iman-is ɣer zdat. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, aten-ad ttṣawer akini, tettwalim, uya d lxalat, tulawin kkant-d s waṭas, kkan diɣen uya d arrac imecṭaḥ, ddan-d imawlan-nsen, axaṭer akken wen-nniɣ, c'est des moments historiques, akka d-tettwalim, bac ad asen-cfun, ad cfun, xaṭer ussan akka ad uɣalen ad kecmen deg umezruy n tmurt n Lezzayer ar zdat. Alors, kra n win d-iḥeḍren, kra n win d-iṭṭfen ttṣawer, kra n win d-ibanen deg wayakini, ad d-ittbin akken d-ttbinen wid i d-yekkan di tegrawla n tmurt n Lezzayer, anda ttṣawer-nsen ar tura tteddunt-d di les documentaires, anda c'est des moments historiques, c'est des moments exceptionnels, akken qqaren s tetrumit. Ihi, akka tettwalim, uya d tamɣart akini, lbaraka, tikad di tikli akini, u telḥa amecwar-is, mačči daki ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, nsélectionné-tt-id di internet. Imi tteswira i yi-iɛeǧben, i yelḥan aṭas di Facebook, d takini i d-tettwalim n Burǧ Buɛrariǧ, anda i la place akini tameqqrant, rzan-d lɣaci, u diɣenni yella-d dinna les mots d'ordre, tteffɣen-d deg yiwen yimi, akken qqaren, u d ayen yessexlaɛen neɣ yessendahacen, imi ara tesleḍ akkenni, ad teccireweḍ. Nwala kra les vidéos d-wwin akken di Burǧ Buɛrariǧ, vraiment, c'est quelque chose d'exceptionnel, anda ad teccireweḍ, ad teccireweḍ, imi ara tesleḍ amek i d-mlalen lɣaci, yedduklen ifassen-nsen, yeddukel ugdud azzayri ɣef l'avenir-ines, ɣef amek i yettwali tilufa, amek yebɣa ad iɛic ar zdat. Ihi, d tagi i d ttṣawer i d-newwi ass-akini ɣef la marche-akini. Newwi-awen-d yiwet la vidéo, tzemrem ad terzum ar Kabylie News Télévision, anda ad twalim yiwet la vidéo ɣef daki di temdint n Tizi Uzzu. Kullec iɛedda akken iwata, kullec, dayen, kullec, ur d-yellan ara ass-nni les incidents neɣ ayen yettabaɛen ayakini, daki Tizi Uzzu ulac ayen yessefraḥen i tikkelt nniḍen. Imahat deg ubrid ɣer Lezzayer, aṭas n wid imahat i d-yufan iɛekkuren, ladɣa deg ibarajen i d-yellan deg ubrid, ula di temdint n Lezzayer, la imekwan anda d-llan ibarajen, akken ur ssawḍen ara yimdanen akken ad ɛeddin ar zdat, mi ttafen dima ttawil amek ara ɛeddin ar zdat. Donc, voilà, normalement, ayakini ur d-ittili ara, ncallah ar zdat ad beddlent tlufa, système ad ibeddel, anda kul yiwen ad yerzu ar wanda yebɣa, yebɣa ad d-yekki dans une marche, ad yekki la marche. Ulac wa s-id-izwaren deg ubrid, ad as-yini ala, ur tettɛeddayeḍ ara. Quels que soient les prétextes i wayakini, ama d lebɣi, ay ur d-yettara ara, xaṭer mulac, d aya i d-yettarwen lɣiḍ, i d-yettarran lɣiḍ gar yimdanen, ur ssawaḍen am kra, ssawaḍen alamma ad kerhen tamurt-nsen, qqaren yir awal ɣef tmurt-nsen, ama d lebɣi, ayakini ur d-yettili ara. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nawi ass-akini, donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nesɛa nnefṣ n ssaɛa, ma tzemrem ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tikim, nesɛa akka nnefṣ n ssaɛa, ad d-tessiwlem, ad d-tikim yid-neɣ, ad d-tawim awal, ama ɣef la marche-akini, ama ɣef wayen yeɛnan leqdic n la JSK. Akka teẓram ass-akini la JSK texdem yiwet n temlilit amicale gar terbaɛt senior, terbaɛt n JSK, akk d tin réserve neɣ espoir, akken qqaren. Donc, telɛeb ass-akini, terbeḥ l'équipe senior s 4 yiswiyen ɣer ulac, d lfal lɛali, ncallah, ncallah ad terbeḥ au moins 2 à 0 contre Lmuludya Wehran, ass n 20 yebrir akini, d akini deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 4 tmeddit. Akka ad uɣaleɣ zgelli, wwiɣ-d awal d yiwet teḥbibt n l'émission akini-nneɣ, Amal, i ɣ-d-issawlen n Lyon, testeqsa-d ɣef taluft n Uqasi akked Ben Yusef, ar wanda tessaweḍ. I lemɣawla-nni, nniɣ-as tamsalt n Ben Yusef, ad ɛiwden ad tt-walin. Ɣelṭa, d ayagi d'ailleurs i d-qqleɣ bac ad d-kurijiɣ ayakini, mačči d taluft n Ben Yusef, imi ara tɛiwed tnemhalt la JSK neɣ la direction la JSK, yeffeɣ-d seg yimi Crif Mellal belli d Uqasi, d tamsalt n Uqasi ara ɛiwden ad tt-walin imḍebbren n la JSK, ttwalin akk, mačči Crif Mellal weḥd-s, akken t-id-yenna, ad ɛiwden ad ẓren tamsalt akini, amek ma yella ad as-semḥen ad yeqqim, neɣ dayen ad t-kksen akken yettwakkes Ben Yusef, imi ad résilien le contrat-ines. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, awit-d ɣef wayen tebɣam, merḥba yes-wen ɣer tedwilt akini, nesɛa waḥed nnefṣ n ssaɛa, akka tura, 27 dqayeq, tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tinim, wa ad d-tawim ɣef wayen i ken-iceɣben ɣef la JSK akk d wayen nniḍen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, tzemrem ma ad d-nuɣal ɣef temsalt akini n temlilit i d-yellan iḍelli gar Mass Crif Mellal akk d Murad Mazar. Murad Mazar d yiwen uselway tfidiralit tagraɣlant neɣ Fédération Internationale de Lutte contre la corruption di le sport, i d-yerzan ar Tizi Uzzu, anda d-mlalen, hedren, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, u d timlilit i d-yeḥḍer Mass Nassim Ben Abderrahman, akka d-tettwalim, anda wwin-d ɣef ayen iḍerrun dakini di tmurt n Lezzayer, ladɣa ayen ifesden neɣ la corruption deg waddal, le sport en général, ddabex uḍar en particulier, anda wwin-d ɣef wayakini, u diɣen d tagnit anda Mass Murad Mazar yefka-yas yiwet cciɛa i Crif Mellal, u diɣen yefka-yas udem neɣ le titre d'ambassadeur de la lutte contre la corruption di le sport, dakini au niveau national, dakini di tmurt-nneɣ, mebla ccek d ayen i yessefraḥen, imi Crif Mellal yettwassen s wayen i yettazzal bac ad iqeɛɛed, ad qeɛdent tlufa, ad tizdig lḥala, ad tizdig lḥala, ad yizdig lleɛb deg waddal, di ddabex uḍar, dakini di tmurt n Lezzayer. Ihi, d wakini, akka tettwalim, dakini, yefka-yas contre la mafia du sport, donc c'est un maillot i s-yefka, u yerna-yas cciɛa-yakini, cciɛa-yakini, donc il a été fait ambassadeur de la lutte contre la corruption dans le sport, dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, walaɣ ass-agi ur twulfem ara l'émission tettili-d ɣef teswiɛt-akini, imahat ar zdat ad nɛiwed ad as-id-naf, ad naf tagnit nniḍen ifi ara d-nettawi, ara d-nxeyyer tagnit nniḍen, anda ad d-nettawi ɣef timlilit-akini neɣ l'émission-akini, ad s-nɛiwed, imahat ar zdat ad nẓer kra nexdem. Donc, d wikini d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ass-akini mebla ccek ad d-yuɣal Franck Dumas ar Lezzayer, ad d-yuɣal, ad yili yuɣal-d ar dakini, u mahat d tagnit anda netta Crif Mellal ad hedren ɣef wayen yettrajun la JSK ar zdat. Ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic n yimedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Akka, tadwilt tettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer ɣur-neɣ dagini, ma tebɣam ad d-tessiwlem s wuṭṭun 07 72 13 88 88, wa ad d-tawim ɣef ayen i ɣ-iceɣben, ladɣa les marches i d-yeḍran, akked diɣen leqdic n la JSK, l'émission tetteddu-d akka kra n wussan. Ilaq kan ad teẓrem, ihi, ass-akini la JSK terbeḥ, xedmen match amical gar l'équipe espoir akked tin senior. Terbeḥ l'équipe senior s 4 yiswiyen ɣer ulac, dagini deg unnar umenzu n novembre. Ncallah d lfal lɛali bac ad d-uɣalent les victoires ar la JSK. Akken teẓram, tikkelt nniḍen tella-d yiwet temlilit diɣen akka en amical, nniqal d l'équipe espoir i d-iwwin iswi amezwaru, uqbel umbeɛd l'équipe senior terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1, imi d-égaliser, umbeɛd terbeḥ. Ihi, ass-akini tella-d temlilit akini, imahat la JSK ad d-tuɣal, ladɣa imi neẓra Crif Mellal yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-yas: "Je vais m'impliquer, ilaq ad d-skecmeɣ iman-iw ar tama n Franck Dumas, ad t-nɛiwen bac akkenni ad tavansi l'équipe ar zdat." U yenna-d belli la JSK teḍmeɛ ad telɛeb le titre, va jouer le titre. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, mreḥba yes-wen. Nettkemmil akka ayamma d uneṣ, ayamma d 8:30 ɣur-neɣ, d 9:30 ɣur-wen, anda i tmura tiberraniyin. Ma tebɣam ad d-tawim, mreḥba yes-wen, aql-aɣ a wen-nsel. Nniɣ-as kan, imahat ad d-awiɣ kra isallen akkagi ɣas sseḥzanen, dagini di temdint n Tizi Wezzu, yeffeɣ-d un avis de décès tameddit akini, yeffeɣ-d un avis de décès i d-yeqqaren akini: "La famille Aichou a la douleur de vous annoncer le décès de Madame Aichou, dite Hazen Fettah, épouse de Zaki." Donc, la veillée aura lieu à leur domicile, sis à la cité Kadi. L'enterrement aura lieu demain, le 13 avril, à 13 heures, à Mdouha. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Donc, tewweḍ leɛfu Rebbi, Madame Aichou, dite Hazen Fettah, tameṭṭut n Mass Zaki, ad tenḍel azekka, azekka n wass n 13 yebrir, di tmeqbert n Medduḥa, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-ig Ṛebbi d lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Akken d-yeffeɣ diɣenni, yeffeɣ-d diɣenni yiwen n l'avis de décès nniḍen, dagini di temdint n Tizi Wezzu, anda i d-iqqar belli tawacult n Ɛatek, la famille Ɛatek, donc s leḥzen d ameqqran i d-tenna belli leɛfu Ṛebbi Muḥend, le père et l'oncle Muḥend, le père Muḥend, l'oncle de Belḥu, à l'âge de 60 ans, donc ass-akini ad d-yili uɛeẓẓer d uɛezzi di lḥara n Les Genêts, la cité des Genêts, bâtiment D. Ma d tanḍelt ad d-tili azekka di tmeqbert n Dduḥa, mbeɛd ṣṣalat n ṭṭhur, mbeɛd taẓallit n ṭṭhur, di la mosquée, daɣ i lǧameɛ Lɛatiq. Nusa-d Rebbi, ad nwala Rebbi, ad iǧɛel Rebbi lmerḥum d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan. Voilà, wwin abrid ur nxellu, rzan ar wanda ara nerzu merra, ad ten-iṛḥem Rebbi akken ma llan. Ihi, akkagi, donc, waliɣ Si Saɛid Kulugli, yenna-d azul fell-awen, azul, azul a Saɛid, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ad tawaleḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ s ttawil n Viber, aql-aɣ dakini, mazal-aɣ waḥed 8 ddqayeq, srid akini, bɣiɣ ad t-id-awiɣ, axaṭer zgelli wwiɣ-d yiwen srid anda ɣelṭeɣ, nniɣ-d yiwen wawal, ilaq ad t-id-ṣeḥḥeɣ, imi i d-testeqsa Amal, i ɣ-d-isawlen n Lyon, tenna-d amek tamsalt-nni n Ben Yusef, ma semḥen-asen neɣ xaṭi, nniɣ-as normalement, nniɣ-as-id ɣelṭeɣ, nniɣ-as au lieu ad d-iniɣ Uxasi, nniɣ-d Ben Yusef, belli Uxasi, tura ad t-id-nkuriji, Uxasi, ɛla ḥsab Crif Mellal, ad ɛawden ad walin tamsalt-is, ad walin ayen t-yeɛnan netta, imi d-yerza, yessefhem-d u yeṭleb ssmaḥ, yerza-d ar netta d imawlan-is ar la JSK, yeṭleb bac ad walin mliḥ tamsalt-is. Uqasi yekker-d di la JSK, amer tebɣa ad yeqqim di la JSK, meɛna meẓẓi, 22 di leɛmer-is, ilaq ad yerẓen iman-is, ad iqeɛɛed iman-is ar zdat. Ncallah ad t-iwefeq Rebbi, ma yeqqel-d ar ubrid d lɛali, yiwen ma yeɣleḍ, ur yeqqil ara ar temsal n diri, d lɛali ssmaḥ. Rebbi yettsemmiḥ, amek bnadem ur yettsemmiḥ ara. Ihi, wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, isallen n wass-akini pratiquement d aya. Donc, uɣaleɣ-d bac ad kurijiɣ l'émission-nni, u ad d-twalim, ad tt-id-twalim, l'émission akini, axaṭer tinna blokiɣ-tt, axaṭer tella-d lɣelṭa, ur ilaq ara ad tɣelṭ wiyaḍ, ad tt-walin, ad walin kan l'émission akini, anda d-kurijiɣ les choses. Donc, ilaq ad nexdem akkagi, qqleɣ-d bedemma bac ad d-uɣaleɣ ar waya, xas akken ẓriɣ ur teqwam ara ass-akini, akka tura, Allah ibarek, ɛla kulli ḥal, aql-aken gar 10 d 9 yid-wen, azul fell-awen merra, anda ma tellam. Ad iniɣ kan, sani yebɣan ad d-yessiwel waqila, ur ẓriɣ ara. Nniɣ-am yebda-d ssignal dinna. Sani yebɣan ad d-yessiwel, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal-aɣ 6 ddqayeq. Nezmer ad nṭewwel kra ma yella wi d-issawlen, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Nniɣ-awen ass-agi tella-d la marche, dagini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-yiwet la marche meqqret, meqqret, teqqim gar ssaɛtin armi d 5, 5:30, armi d 5, waḥed 3 tsaɛtin i lḥan yemdanen dagini. Ass-akini di temdint n Tizi Uzzu tebda tṣebḥit d tafsut, d iṭij, d ṛṛeḥma Ṛebbi, ɣef lewhi n 11 teqleb tegnawt. Teqleb tegnawt, iruḥ-d yiwet ugeffur, umbeɛd tella-d tẓallit lǧamuɛa, mbeɛd tẓallit lǧamuɛa yeffeɣ-d diɣenni lḥal d lɛali-t, ur yelli d iṭij complètement, ur d-iwit ugeffur, d ṛṛeḥma Ṛebbi, tɛedda la marche akken iwata, akken tt-neẓra nekkni, ur d-yelli ara kra n uɛekkir, ur d-yelli ara kra n wayen n diri, d akini di Tizi Uzzu. Balak anda nniḍen yella-d, ladɣa akken nwala di temdint n Lezzayer, ɛla ḥsab kra n les chaînes de télévision, ladɣa France 24, tewwi-d akkenni belli llant kra tegnatin ḥercawen dinna di Lezzayer, gar timsulta neɣ la police akk d imesbaniyen, wid i d-yekkan dinna di Lezzayer. Ma daki di Tizi Uzzu, kullec iɛedda akken iwata. Llan kra i yerzan ɣer Lezzayer, ufan-d iɛekkiren bac ad ɛeddin, ad d-kkin i tmesbanit i d-yellan di Lezzayer. Waki diɣenni ilaq ad t-id-nini, ur nezmir ara ad d-nawi aɣerbal bac ad nɣum iṭij, u d'ailleurs ur nesɛi ara aɣerbal. Surfet-iyi, s uxeṣṣar i t-id-nniɣ, ur nesɛi ara aɣerbal i s ara nɣerbel ayakini, i s ara nɣum iṭij, ama d lebɣi, leḥwayeǧ ad ddunt akken iwata, d tamurt-nneɣ nḥemmel-itt akkit, akken tt-ḥemmlen wiyaḍ, akken tt-ḥemmlen yimḍebbren, i tt-nḥemmel ula d nekkni. Ilaq ad d-tuɣal ɣer webrid-is. Ihi akka, waqila ttwaliɣ ulac wi d-iheggan iman-is bac ad d-yawi awal. Wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan s lmusiqa-yakini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ma yella-d yella wayen d-yellan nniḍen d amaynut, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Azul a Mimi Muḥ, azul. Azul, aniwa i leɛnaya-k? Wellah, Meṣṭafa Buɣni, si Fransa. Lɛeslama-k a Meṣṭafa, amek i tettiliḍ, ça va? Alḥemdulillah, wellah, alḥemdulillah. Cwiya, cwiya. Aql-aɣ ça va, alḥemdulillah. Wedda, acu sujet d-tiwiḍ ass-agi a Mimi Muḥ? Anɛam? Acu f sujet, acu f ad nehder ass-agi, acu sujet f ad nehder ass-agi? Mazal l'affaire n Ben Yusef ak Uqasi. Tinna dayen tɛedda. Tura ass-agi ma tebɣiḍ ad nehder, ass-agi-ni la JSK terbeḥ 4-0 contre l'équipe Espoir. Ah, 4-0. Ah, wi kan izemren-asen, parce que les espoirs. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic, d lfal lɛali. Awa teɣreḍ keččini. Ah, wi kan rebḥen-ten parce que c'est des espoirs, c'est des garçons de JSK, famar. Wa, ka d-iniɣ, nekkini wellah ar bad wala ciṭ ḥef lmatch-nni, twinat tajnant. Parce que walaɣ-t catastrophique, xuya. Ah oui, hein. Parce qu'en 95 minutes, 95 minutes, aucune action. D ṣṣeḥ, oui. Aucune action. Ḥaca l'action-nni, twinat, isem-is uqcic-nni, hna, aqcic-nni, imarka-t-id, parce que yuzga-d deg umkan yelhan, c'est tout. Aucune action. Non, c'est pas, mais mačči d l'équipe, parce que teẓra acḥal ad classé, acḥal ad fini, deg qrara, acḥal ad twali l'équipe akken JSK, acḥal ad fini a Mimo. Ad fini sixième à septième. Mais parce que atan ṭṭafaren akk seffir. Non, mais c'est pas l'équipe ileɛben deuxième finale. Atan, amek i s-qqaren, ula d Lmuludya tessufeɣ-d uglan-is, tebɣa ad tawi la troisième place neɣ la deuxième place. La, sliɣ qrib, ini-as ad tawi s ddra neɣ s lxir. Tuɛer, d ṣṣeḥ. Ah, winna, parce que winna mi d-yuɣal, winna ẓriɣ ad yexmej akk, ad yexmej akk championnat algérien. Ad yexmej championnat algérien. Ila Serrar, ila Qrib Mennadi, winna n Ɛennaba. Aba, aba, aba. Terwi. Wigi i ixemjen championnat algérien. Fama, wigi i yefkan i les joueurs 1 milliard. Eh ben, atan yenna-yak, yenna-yak, wigi i yessawḍen les joueurs akken 1 milliard, 1 milliard 600 millions, ala. Melmi ad nuɣal ɣer deffir ad qqareɣ, Darba Cawci, Darba, tmuqeḍ, Ḥemlawi, Ḥemlawi, mi tiwi JSK Mennadi, mi tiwi, wwin-ten akk s umelyar, nitni ur swin les joueurs umelyar, ur swin l'équipe, les joueurs n tmurt ur swin ara amelyar. Voilà. Eh ben. Ur swin ara, ya Rebbi, fama, nlɛeb akk, fama, nekkini ẓriɣ. Nlɛeb akk lbalu akken, nlɛeb-it akk. Fama, la prime 200 000, 200 000, 300 000 la prime-nneɣ zik. Voilà. La prime-nneɣ, fama, la fac 300 000, 200 000. Après, fama, llan wid yesɛan la chance. Yiwen d umkan-nsen, yiwen d umkan-nsen social. Asen-yernu Rebbi, fama, yelha-yasen. Parce que tamurt-nneɣ tura tuɣal akk social. Oui, oui, absolument. Oui, yuɣal akk social. Tesɛiḍ lɛeb iǧehden, lɛeb iǧehd, yesɛa tamusni, club ad t-id-awin. Xas ur yesɛi ad ilɛeb, suni ad ilɛeb, ad t-id-awin, ad t-ṭebbɛen. Fama, ad t-ṭebbɛen, ad yessen ad ilɛeb. Fama, ilaq nitni ad yernu ad yessen ad ilɛeb. Ur tt-yessin ara, atan bessif ad yessen ad ilɛeb. Eh, oui, oui. Eh ben, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Anɛam? Yak ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ ar zdat, ncallah, ça va s'améliorer. Ah, wala, JSK, aṭas les joueurs ilaq ad ruḥen. Ah oui, hein. Fama. Netta i d-yeqqar belli, i d-yeqqar 50%, netta i d-yeqqar aṭas les têtes, parce que aṭas les têtes ay yeɣli. Aṭas les têtes ay yeɣli, yeɛni, ma teẓriḍ acḥal i iṣelḥen, acḥal i iṣelḥen, dik deuxième place-agi, deuxième place-agi. Oui, oui. Tikwal mačči Ṣalḥi. Winat, le gardien-nni Ṣalḥi. Eh, d ṣṣeḥ, eh. Wallah, ma wwin-tt-id. Fama. Wallah, ttizzen-d deuxième-agi. Lɛerd netta. 99% ay teqra, wallah, d netta. Ad ixferǧ akk les matchs n JSK. Nwala. Nwala deg uxeddim, nwala deg uxeddim akka t-nwali. Fehmeḍ-iyi? Oui, oui, oui. Qqareɣ-as l'équipe-agi, l-awel, l-awel, qqareɣ-as l'équipe-agi ad teffeɣ sixième, ur teffeɣ ara deuxième, neɣ fama. Ma teffeɣ deuxième, s leqder n Rebbi, leqder n Rebbi. Fehmeḍ-iyi? Oui, oui, absolument. Oui. Fama, aṭas n, fama, mačči tura akka d mmi-s n JSK, tura yuli-d si JSK junior neɣ acu, yessen ad ilɛeb ad teṭṭfeḍ senior. Mačči xaṭi, mačči akka, fehmeḍ-iyi? Oui, oui. Yessen ad ilɛeb, serreḥ-as à l'équipe, l'équipe anga ad iserreḥ, ad iserreḥ, ad yawi l'expérience, baba, mi yeẓra belli iwalem i JSK, err-it-id ar JSK. Absolument. Fama. Eh ben. Netta aṭas n les joueurs ilaq ad yeɣlin aseggas-agi. Ama sin Iṛumiyen, les immigrés-nni, isem-is akka, Usama-nni Agunaɛ. Mumi ṭṭfen la licence pour rien. Oui. Ṭṭfen la licence, aṭas les licences i ṭṭfen pour rien dinna, aṭas. Ya Rebbi, ẓer acḥal ṣelḥen. Dinna ṣelḥen, ya, ẓer les joueurs-nni. Ṣelḥen, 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 ya Rebbi, ṣelḥen xemsa, setta, c'est tout, oui, ṣelḥen. Oui. De toute façon, ad beddlen akk. Les juniors i d-isuli akken aseggas-agi. Aseggas-agi winna. Ila sin, tlata, sin i yelhan. Ila win i yelɛeben akk tajnant, isem-is akka, win i yelɛeben akk tajnant, tajnant, le dernier match-agi, milieu terrain-nni. Oui, oui, oui. Winna, c'est un junior, l'espoir. Winna yelha, winna yelha, winna lkatni, winna lkatni, isem-is akkenni, winna akken atan ilɛeb ara, ilɛeb ara, isem-is akkenni, yelha daɣen winna, lbaqi akkenni Belqasmi-nni, ayen atni, fama, mačči n JSK, fehmeḍ-iyi? Nnan-iyi-d ɣef yiwen ujewwir diɣenni, nnan-ak d lɛali-t, mais malheureusement ur d-yettbin ara aṭas, waqila Ayt Ɛebdeslam, waqila. Ih, winna i yelɛeben akken dernier match akka i yelɛeb tajnant. Milieu terrain. Yelɛeb six, milieu terrain. Winna yettpoza ballon fort, winna yessen ad yelɛeb ballon. Meẓẓi, meẓẓi leɛmer, meɛna meẓẓi leɛmer. Tura, fehmeḍ-as, ad yesɛu l'expérience, ad iserreḥ, ad twaliḍ amek ad d-yuɣal winna. Absolument. Ncallah. Ama, atan ad t-yeslɛeb-it yiwet tikkelt kan, aqat yeslɛeb. Dduni daɣen, dduni yeṣliḥ ara, aṭas i yeṣliḥen ara, enfin, fehmeḍ-iyi-d. De toute façon, tteddun akkit l'équipe espoir akini, ad ten-jerrben ar zdat, imahat ad d-alin, ad ṣelḥen, balak ad uɣalen c'est une grande équipe ar zdat, hein. Ouais. Oui, bien, ilaq ad isali les espoirs. Nekkni nebɣa JSK ad isali les espoirs. Fehmeḍ? Yelha ad isali les espoirs, oui. Nekkni, je suis pas contre ur d-isali les espoirs. Nebɣa ad isali les espoirs. Mais les espoirs i ilaqen i JSK. Mačči yelɛeb i JSK, les espoirs ad d-isali. Non. Oui. Ama mačči yelɛeb kan JSK ad d-isali. Parce que premier président amezwaru ixdem karita di JSK. Oui, oui. Ixdem karita, les social, ixdem social, ixdem social aṭas, ɣef JSK. Oui. Iba tanemmirt-ik a Mustafa, tanemmirt-ik. Saḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ǧǧan-ten i wiyaḍ, ad k-ibarek Rebbi. Bon courage. Merci, merci a Mustafa. Saḥit, aya, saḥit. Ɛla xir. Ttwaliɣ yella Ḥakim Lunis, yebɣa ad d-yessiwel, ur ẓriɣ ara, seg numru-yakini, +213 772 13 88 88, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ dakini, ceyyeɛ-aɣ-d message dihin, i le Top Chat. Win yebɣan ad d-yefk remarque neɣ kra ḥaǧa, yezmer ad aɣ-tt-id-yini dihin, ad s-id-nǧaweb akka en direct, niqal nruḥ ad neḥbes l'émission. Mais icba-d Rebbi tura i tebdam tkeččmem, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad rnuɣ ciṭuḥ, xas yeɛni lweqt juste, juste. Voilà, walaɣ waqila ula d Naṣer yella-d yid-neɣ dakini. Ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, merḥba yes, ma ulac ad nɛeddi ar ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ i tikkelt nniḍen, ad ken-ǧǧeɣ di lxir n lehna, ad ǧǧeɣ ciṭuḥ la musique ad telḥu, le temps ma yella wi d-isawlen, voilà, d Naṣer i d-isawlen, d Naṣer i d-isawlen. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allah yesselmek, mselxir a Dda Muḥ. Amek tettiliḍ? Ça va akkit? Yamma akken. Aba, lḥemdullah. Amek? D acu ara ɣ-d-tawiḍ ass-a? Ass-agi, bon, JSK bɣiɣ kan ad hedreɣ kan, Dda Muḥ, lɣaci-agi keččmen ar tedwilt-agi. Oui, oui. Ketben-d Snapchat-agi-inek yir lehdur. Asen-iniɣ yehdu Rebbi. Oui. D ayen kan ara wen-iniɣ. Axaṭer walaɣ iḍelli win akken i d-ikumuntin lehdur-nni. Ẓriɣ ma i ten-id-yenna ara fell-ak, yenna-ten-id ɣef yiwen deg-neɣ i d-isawalen. Ɣef awal-nni n lḥirak. Tura nekkni ad d-hedreɣ nekkini ɣef yiman-iw. Nekkini, je suis un Algérois, luleɣ i Alger, tturebbaɣ di Alger, heddreɣ taɛrabt, enfin, heddreɣ, mačči taɛrabt, heddreɣ l'algérois. Heddreɣ ara taɛrabt-agi fuṣḥa akken qqaren. Acu, tura ma nniɣ-d nekkini awal-agi lḥirak, i yi-ttlum ara. Nekkini, déjà, mi heddreɣ akkagi taqbaylit, déjà, pas mal. Yeɛni, akken qqaren, aql-i rani mliḥ. Diɣen ɣef uqcic-nni d-iketben, diɣen ass-agi, diɣen lehdur-nni, ẓriɣ ara ayɣer i d-yekteb, akk d amezwaru. Walaɣ-t, walaɣ-t, rriɣ-as-id, nniɣ-as lḥirak, nniɣ-as nekkni nesri lḥirak, neɣ amussu, neɣ maɛlic. Mais yettwassen, yettwassen, il est entré, le mot. Nekkini, awal-agi lḥirak ur t-ssineɣ ara s teqbaylit. Ur t-nessin ara s teqbaylit, bien sûr. Ma ur t-ssineɣ ara, mačči d la faute-iw ayɣer ur t-ssineɣ ara. Voilà, yennulfa-d. Ur t-ssineɣ ara. Win i yessnen lḥaǧa, normalement, yeɛni, voilà. Aytmaten, awal-agi lḥirak, qqaren-as s teqbaylit akka wakka. Voilà. Maɛlic. Yenna-yak win ay yetbeɛ yir awal à la fin, teẓriḍ. Anɛam? Cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as, nniɣ-ak-id, yetbeɛ-d yir awal. Yenna-d, voilà, yenna-d awal-nni, win akken-nni, yir awal-nni akken i d-teggraḍ, as-iniɣ nekkini winna yexdem ṭṭewra. Yexdem ṭṭewra, yewwi učči i lmujahidin, yewwi, yexdem xir, ma ula d winna i d-yejbed. Non, c'est malheureux. Ḥaca ssamɛin ay aɣyul. Twalaḍ amek i d-yeḥḍer. Ad t-id-iniɣ, keččini tebɣiḍ ara. Non, nekk walaɣ-t, nniɣ-as, nniɣ-as ama lbuṭ, txerḍ ara kemmi. Ẓriɣ ɛla kulli ḥal, walaɣ isem-is winna. Par rapport à le nom, ur ẓriɣ si c'est un profil vrai neɣ xaṭi. Muhim, c'est un profil, ẓriɣ à peu près anta yessni winna, winna a Naṣer. A Naṣer. Winna, c'est sûr, d bnadem yessen-iyi. Yessen-iyi, u yessen-iyi les positions-inu, donc ixdem-d akkenni, voilà, akka. Meɛna Dda Muḥ, a xuya, ma yesɛa nnif i d-ikeččem ar tedwilt-agi. Bien sûr, bien sûr. Ruḥ ad twaliḍ, llant des émissions nniḍen, ruḥ ad twaliḍ, ǧǧan tranquille. Tura ma nenna-d awal s taɛrabt. Nekkini mačči raciste, nekkini. Nekkini je suis ouvert à tout le monde. Akken heddreɣ talmanit, heddreɣ luxembourgeois, heddreɣ le français, heddreɣ taṭelyanit, heddreɣ taɛrabt, heddreɣ taqbaylit. Tura, akken yeqqar Lqur'an, من حفظ لغة اتقن شرهم. Non, c'est simple. Muqel kan. Muqel, muqel. D acu i d ẓẓalamiṭ? D acu i d ẓẓalamiṭ? D les allumettes. Les allumettes. D acu i d tacemmaɛt? D acu i d tacemmaɛt? Tacemmaɛt d ccemɛa. Walakin, yeɛni, lukan ad nxeẓẓer laṣel-is, mačči d awal n Leqbayel. I tmurt n Leqbayel akk qqaren lmujahidin. Ih, bien sûr. Ih, walakin lmujahed iruḥ-d s taɛrabt, mačči s teqbaylit. Llan des mots, enfin, ma ad iniɣ, mačči ɛarabiya fuṣḥa, taɛrabt n Lezzayer i theddreḍ. Taɛrabt n Lezzayer. Après, llan des mots, nhedder-iten s taɛrabt, mais d taqbaylit diɣen. Absolument. Taqbaylit. Tura, c'est pas la peine ad nekcem dans un autre sujet. Ayɣer i d-tenniḍ awal lḥirak? Nekkini ur ssineɣ ara s teqbaylit amek i t-teqqarem. Ma nniɣ-t-id nekkini, neɣ yenna-t-id wabɛaḍ nniḍen, nekkini ur t-ttlummuɣ ara. Ur t-ttlummuɣ ara, ayɣer i d-yenna awal-agi? Balak nekkini déjà ad hedreɣ ɣef iman-iw, nekkini luleɣ di Alger. Ɛaceɣ di Alger. Ttwaṭṭfeɣ di Alger, arna diɣen ffɣeɣ di Alger, mesṭuḥeɣ. Iskifi, ruḥ, ffɣeɣ mesṭuḥeɣ. Alors, iskifi, nekkini ssneɣ ad hedreɣ plus de langues algériennes par rapport à, bon, taqbaylit, yeɛni, ur nniɣ ara ssneɣ mliḥ, mliḥ, tikwal akka dina, llan wawalen akka dina, zemreɣ ad t-id-iniɣ s teqbaylit, qqareɣ-t-id s l'algérois. Non, teẓriḍ a Naṣer, wala, d'ailleurs, imi d-yenna awal-nni akkit, umbeɛd truḥ-iyi-d même yiwet l'idée, nniɣ-as, bon, tadwilt-akini tura, c'est vrai, nhedder s teqbaylit, globalement s teqbaylit. Xas nettawi-d akka sin wawalen s tefransist akkit, mais wala ɛla ǧal wayen i d-yenna akkenni, nniɣ-as akka d asawen, même tadwilt-akini, ad nsiyi ad tt-id-nawi s trumit, s taɛrabt, ma yebɣa yiwen ad d-yekki s taɛrabt, ad d-yekki s taɛrabt, ma yebɣa ad d-yekki s trumit, ad d-yini awal s trumit, avec plaisir, il y a pas de problème, ur ilaq ara ad tili tamsalt n la langue, d tin ara ɣ-iferqen, xaṭi, kul yiwen ad s'exprime akken yebɣa. Nniɣ-as akka d asawen, même nekkini, le point d'information-nni d-ttakeɣ akkenni, ad t-id-fkeɣ s teqbaylit, ad t-id-rnuɣ s trumit. S taɛrabt, c'est compliqué, ur zmireɣ ad t-id-fkeɣ, mais s trumit, ad d-ttakeɣ akka d asawen, un point d'information s trumit, akka d asawen. Voilà. Yelha. Acu diɣ bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkini a Dda Muḥ ssneɣ xilla di Alger. Wellah ma ssnen taqbaylit. Acu heddren taɛrabt. Mais meskin mačči d la faute-is a Dda Muḥ. Absolument. Tura kkin arraw-iw, tura kkin arraw-iw dagi nekk heddren talmanit, heddren luxembourgeois, heddren le français. Ur ssinen ara ad hedren ni taɛrabt ni taqbaylit. Taqbaylit ḥaca kan akka di deux, trois mots, pas plus. Yeɛni, mačči kan, ana tesliḍ-asen déjà keččini. Mais tura mačči d la faute-nsen a Dda Muḥ. Absolument. Mačči d la faute, dagi nekk ad tebɛen milieu-agi n dagi, ma ruḥen lakul, imeddukal-nsen lakul heddren s talmanit, heddren luxembourgeois, alors tura msakit amek ad ruḥen ar din ad heddren taɛrabt neɣ taqbaylit, c'est pas logique quand même. Absolument. Alors, ad sen-iniɣ, ad ken-yehdu Rebbi, sawen, ma twalam belli ur ken-neɛǧib ara nekkni, ffɣet, ur tettuɣalut ara ad tkecmem ɣur-neɣ. Nekkni dagi, aql-aɣ deg tedwilt-agi, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, kul yiwen ad d-yefk Absolument. Dans le respect. Dans le respect, kul yiwen, yiwen yebɣa, il veut nous enrichir avec un mot, nenna-t-id s taɛrabt, netta yella wawal-nni s tmaziɣt, s teqbaylit, ad ɣ-t-id-yekteb dihin, ad d-yini, inwet-d awal-agi-nni, ha-t-a amek yella. C'est tout. On va apprendre. Ad ɣ-d-yekteb, ad d-yini, ya weddi, awal-agi lḥirak s teqbaylit, qqaren-as kada wa kada. Nekkni si aksa, aql-aɣ ad neḥfeḍ lḥaǧa diɣen. Ad neḥfeḍ lḥaǧa. Et il n'est pas obligé ad aɣ-yerr d iɣyal. Voilà. Eh ben, justement, atan diɣen tass-agi-inek, walaɣ diɣen twayeḍ. Ẓriɣ ara anwa direct, ala xaṭer Wala, wala, twala, tuba ara s-fkeɣ lqima, ba. Ɣef sebɛa, enfin, setta-nwen, sebɛa dagi. Mi tebdiḍ akkenni, d netta akk i d amezwaru i d-iketben, ni salam ɛlikum, ni azul fell-awen, ni dda. Direct ya leḥmar, keččini d aɣyul, keččini d... Mais je comprends pas ayɣer les agressions-agi kan akka. Wiki, a Naṣer, wikini sɛan la méchanceté deg wulawen-nsen. Obligé ad tuxmeḍ, voilà, il faut faire avec. Ruḥut ad teɣrem. Eh, bien sûr. Mačči, ruḥut ad teɣrem, ruḥut ad teɣrem tiktabin, mačči lfayda win i yessnen ad yekteb, neɣ win i yessnen. Ruḥut ad teɣrem ɣef yiman-nwen. Absolument. D leqraya, akken i s-yenna Meɛtub Lwennas. Oui, absolument. Ddunit-agi d leqraya, ruḥut ad teɣrem ɣef yiman-nwen. Ruḥut ad tḥefḍem ttrebga amek i tga. Ruḥut ad tḥefḍem la culture, ad tt-id-iniɣ diɣen s taɛrabt, ttaqafa. Absolument. Ruḥ ad tḥefḍeḍ la culture ɣef yiman-ik. Ruḥ ad trebbiḍ iman-ik s la culture akked lehdur lɛali. Mačči kan bnadem ur tessineḍ ara, truḥeḍ ad as-tiniḍ keččini ay aɣyul kan akka. Lukan meqqar yessen-aɣ, neɣ yessen-ik keččini, neɣ yessen-iyi keččini, neɣ yessen widak i d-isawalen, neɣ i d-isawalen. D lɛib, d lɛib, neɣ atmaten-nneɣ i d-isawalen di Kanada. D lɛib, ad s-iniɣ. Ruḥ ad tṛebbiḍ iman-ik. Mačči kan lektiba kan akka, ad tregmeḍ lɣaci. Absolument. Leḥbas ur xedmen, nutni i lǧiha-nsen, keččini i lǧiha-k. Absolument. D aya kan. Ad s-iniɣ diɣen ad k-yehdu Rebbi, d aya kan ad k-iniɣ. Tanemmirt-ik. D arraw n tamirt, i nhedder ara. Zemreɣ ad s-d-ripundiɣ iḍelli i winat, i wakken ad s-id-ketbeɣ forum-nni. Mi bɣiɣ ara ad s-id-ketbeɣ, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ direct. Ala xaṭer iḍelli zgelli-nni qal bɣiɣ ad kecmeɣ. Après diɣen twalaɣ aqcic-nni, ẓriɣ ara yerna yekteb kif kif. Akka, Allah ɣaleb. Terniḍ waḥed 5 minutes, après tkupiḍ, tḥebseḍ tadwilt-nni. Après, après, maɛlic. Maɛlic a Naṣer, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tewwiḍ awal ɣef wayakini. A Dda Muḥ, il faut kan nettoyer la chaîne-agi. Ma wakken ad neḥfeḍ lḥaǧa, ayen ur nessin ara, merḥba. Ma tkritikiḍ zeɛma lḥaǧa, d lḥeqq-ik. Ma akken nekkini tessneḍ-iyi tikwal, jebdeɣ direct, yeɛni, llan itmermiḍ. Ameɛna par respect. Absolument. Dans les règles de l'art. Yeɛni, anɛam? Qqaren dans les règles de l'art. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dans les règles de l'art. Exactement. D acu-agi-inek, alors, ma yella ad tessiwleḍ, parce que abeɛḍ yenna-d awal s l'anglais, neɣ s trumit, neɣ s talmanit, neɣ s taɛrabt, neɣ ẓriɣ ara amek, ad tregmeḍ, ad terreḍ d aɣyul, ad tiniḍ, ad k-yehdu Rebbi kan. Ad k-yehdu Rebbi, nekkni d arraw n tfamilt, i nreggem ara. Absolument. Ad as-iniɣ aɣyul-nni, ad as-iniɣ ruḥ seqsi jeddi-k. Ad k-yini belli d wagi i k-id-irebban, d wagi i k-id-ittawin aman, d wagi i k-id-ittawin taqerɛet-nni n lgaz, d wagi i k-id-ittawin lqurḍ, d wagi i k-id-ittawin aslen akked lbuṭat-nni, lqurḍ-is s tfunast, d wagi i ixeddmen ṭṭewra, d wagi i yettawin jeddi-k ar ssuq zik, d wagi kullec. Tiqucḍin deg yesɣaren, d weẓru, aẓru, zzman-nni bennun s uẓru, kul ḥedd iberdan ukerrus, d acwari-nni xeddmen-as adɣaɣ sya u sya, ad t-iṣubb almi d awekkan, neɣ ad t-isali almi d awekkan, anda i ibennu jeddi-s, neɣ baba-s, neɣ imawlan-is, neɣ hada ma kan, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, slama. Donc, akkagi, finalement, nkemmel, ih, attan newwi-d 9, newwi-d 9, ma yella wara d-siwlen, ad nkemmel, ama 9, ma yella wara d-siwlen. Ẓriɣ ara yenna-d Ɛli Bucnayt, yenna-d a Dda Muḥ, pourquoi tu ne m'as pas répondu à ma question au sujet de Dima Mellal? Mazal ur d-iban ara, bla ccek, ma yekcem-d Mellal ass-agi, normalement, neɣ iḍelli, ad yili yekcem-d Franck Dumas, bla ccek ad yehder d usleɣmay, ad hedren, ad awin awal n waygar-asen, ncallah d tifrat kan ara yilin. De toute façon, ma yella-d kra, azekka neɣ slazekka ad d-yeffeɣ ɣef wayakini, imi Crif Mellal, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ di tɣamsa, ad yemlil d usleɣmay n la JSK, Mass Franck Dumas, akken kan ara d-yuɣal di Fransa, wakken ad sqerdcen tilufa, amek ara d-yili, amek ara d-yili leqdic d wayen t-ittabaɛen ar zdat dakini, ar zdat tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer neɣ le championnat. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, Mass Bucrit, i ɣ-d-yesteqsan dihna s ttawil n Top Chat, anda tzemrem ula d kenwi ad d-tawim dihna awal. D acu kan, ma yehda-ken Rebbi, akka mi nna i ɣ-d-iketben yir awal iḍelli, ur ilaq ara. Wamara, d acu lfayda i tesɛiḍ mi ara d-tetbeɛeḍ, ad d-tiniḍ newwi-d ɣef lḥirak, qqaren-as akk lḥirak, ula d les Romains le Hirak i t-id-xeddmen, c'est un mouvement, akka i t-semman, akka i yettwassen. Donc, nekkni nessen-it lḥirak, lḥirak akka i t-nessen. D acu nezmer ad as-nefk isem n teqbaylit? D amussu, d ayen, parce que lḥirak, c'est un mouvement, c'est un mouvement, c'est un mouvement de fond, un grand mouvement populaire. D acu, ma yella nekkni nenna-t-id akken, baɣi kan awal dihna, ad t-id-nkemmel. Voilà. Allô? Oui, a Dda Muḥ, ad fkeɣ balak le dernier scoop. L'équipe nationale n Lezzayer teɣli d Sénégal, Kenya, donc la Tanzanie et l'Algérie. Ah oui, hein? Ah, bah. Ah oui. D acu i twalaḍ, d acu i twalaḍ i le groupe akini, Sénégal, Kenya, la Tanzanie? Normalement, a Dda Muḥ, laḥ lehdur, acu ara d-nini, on n'a pas le choix. Le Sénégal, c'est une équipe telha, moyenne. La Kenya, kif kif, la Tanzanie, la Tanzanie, on n'a rien, lakin Sénégal, yeɛni, nekkni dagi, nekk le groupe-agi, normalement, aql-aɣ nelha. Ah oui, ah, bah, très bien. Aql-aɣ nelha. La Sénégal, Kenya, Tanzanie, l'Algérie. L'Algérie, alors, ma deuxième tour, Ah oui. Donc, c'est grave. Voilà. Alors, Inchallah, ad tɛeddi. Normalement, aql-aɣ bien, bien placé, le groupe-agi. Amek i s-qqaren le groupe, groupe A neɣ C neɣ amek? On est dans le groupe C. Groupe C. Aql-aɣ le groupe C. La Sénégal, Algérie, Kenya, la Tanzanie. Eh ben, très bien. Voilà. Tanemmirt-ik. Ma d wiyaḍ, gummaɣ ad ten-ṭṭfeɣ parce que Maɛlic. Voilà. Ce qui nous intéresse, l'Algérie. Maroc, Côte d'Ivoire, Sud-Africa avec Namibie. Voilà. Mbeɛd ad nuɣal ɣur-sen azekka. Voilà. Tunes, Mali, Mauritanie, diɣent. Oui. Azekka tura. Azekka ad nuɣal ɣur-s. Wagi n Lezzayer, nekkni Lezzayer, Et voilà. Qui nous intéresse, voilà. Voilà. L'Algérie, nniɣ-ak. Oui. En premier, c'est le Sénégal, l'Algérie, Kenya, Tanzanie. Alors, dagi, aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien. Eh ben, très bien. Normalement, il n'y a rien à dire. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Aya, beslama. Donc, akkagi, akka t-id-yewwi Naṣer, donc, tamurt n Lezzayer, donc la Coupe d'Afrique, ad d-tekki di le groupe C, ad tesɛu yid-s Sénégal, la Tanzanie akked le Kenya. Voilà, d'après Naṣer. Nekk ur ssineɣ ara mliḥ ayen akka football international mliḥ neɣ africain. Ɛla ḥsab Naṣer, yenna-d normalement des groupes d lɛali-t pour l'Algérie. Donc tesɛa les chances bac ad tɛeddi, ad tqualifier ar zdat s le groupe-akini. Donc voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, nettkemmil. Siwlet-d, mazal-d ciṭuḥ, hein. Ar uṭṭun 07 72 13 88 88, akka d-tettwalim dihina. Tzemrem ad d-tessiwlem, zgelli ur ẓriɣ ara wina i d-yennan ur ileḥḥ ara nnumru ar ɣur-neɣ. Tura ma i Lezzayer, Ḥakim, Ḥakim, ilaq ad teẓreḍ kan Ḥakim Lunis, ma yella di Lezzayer i d-tessawaleḍ. Ma yella tessawaleḍ-d mebla le Viber. Ma mebla le Viber, ilaq ad d-tessiwleḍ ar 07 72 13 88 88. Ma yella mebla le Viber. Ma yella tesɛiḍ l'application Viber, ad d-tessiwleḍ ar 200, ad txedmeḍ kan, ad tserseḍ kan i Viber. Ad tserseḍ 772 13 88 88, u ad aɣ-id-teṭṭfeḍ. Donc, ulac, donc, yeshel akkagi, normalement. D acu kan, ticki telliḍ di l'étranger, ilaq ad ternuḍ +213 772 13 88 88, parce que ticki dakini yettdétecti-d automatiquement. Ad tserseḍ nnumru n yiwen, 772 13 88 88, ad tessiwleḍ s ttawil n Viber. Ihi akkagi, ihi yecba-d Rebbi, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, normalement, newweḍ-d, newwi-d ayen d-newwi, surfet-aɣ kan, la programmation, l'émission akini tettbeddil, ama nufa-d lweqt i ɣ-issuɛden, i ken-issuɛden ula d kenwi, bac ad d-ntawi i lweqt-nni, ad d-ntawi tadwilt akini. Donc, ad wen-iniɣ kan, ihi, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal, ad nemlil yid-wen, ad nawi takit, ula ɣef l'équipe nationale, ad nuɣal ad nehder fell-as, ma tebɣam. Voilà, sya ar azekka, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ar timlilit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.